Beri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Lima, 4 hari bulan 12 begulai enggau aku Pumawin. Sarawak enggau Petroleum Nasional Berhad Petronas deka nyain sempekat mutar ke perkara komersial hari Satu tu ila ba sebengkah pengerami ti diatur di Kuala Lumpur. Ba penerang berita ti dipansut ke Chairman Komiti Perundingan Negeri Datuk Amar Asfia Awan Nasar madah ke perkara tu udah diperunding ba aum di Kuching kemari. Maya aum nya, raban iya udah ninga ke licha bekaul enggau perkara ti diengkah dalam sempekat nya kelimpah berandau ke penguntung ti diulih ke Sarawak. Ku iya, perintah menua enggau Petronas sama udah nginsil bejalai ke undang-undang udah disetuju bekaul isu ngena chukai jual negeri enggau pemutus ba pengawa ngatur perlombongan minyak di Sarawak ba baruh undang-undang negeri patut diputar enggau chara bukai lalu ukai nengah proses mahkamah. Beduduk ari nya, sempekat penyelesaian komersial udah diperambu asil ari randau komiti begulai antara Perintah Besai, Perintah Sarawak enggau Petronas ti betuai ke Senior Minister Kereja Raya, Datuk Seri Fadillah Yusof enggau Menteri Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin enggau Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg disadang datai beratika pengawa nyain sempekat nya. Pengerami nyain sempekat nya ila ngaul Sekretari Perintah Menua Datuk Amar Jaul Samion ti ngarika Perintah Menua Sarawak lalu Petronas deka diarika chairman iya. Penerang ke silik bekaul sempekat nya deka dibantai udah pengerami besain nya diatur. Dagang mit enggau jelan pemesai PKS di menua tu ti kena empas pandemik COVID-19 deka majak dibantu. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madahka bisi 50 juta ringgit ba baruh Skim Kredit Mikro Sarawak SKMS ti ditengkupka ba taun tu dikena nyukung PKS. Datuk Amar Awang Tengah madahka dipelaba 70% orang dagang enggau orang bedajak ba baruh PKS deka dituntung pengerugi ketegal COVID-19 taja industri nya mai penguntung ke besai ngagai ekonomi menua enggau asil dalam menua kasar KDNK. Ku iya, kelimpah pakej prihatin enggau penjana ti diberi perintah besai ba baruh Perikatan Nasional dikena mantu PKS, Sarawak nengah empat pakej bantu khas Sarawak Ku Sayang enggau agih belanja 1.74 bilion ringgit mega dikena nyaup raban tu. Iya mansutka jaku tu ba program Jom Register Bisnes Sarawak Ku Sayang di Dewan Suarah Limbang. Nerang enggau nenak agi bekaul SKMS, iya madahka orang dagang enggau orang bedajak PKS ulih minta skim nya lalu tu tebuka ngagai semua raban bangsa. Ku iya, ungkup peminta ti digaga sereta dikemendarka sebedau ujung taun tu, sida deka nerima bayar lon enda dicaj faedah sepengelama 3 taun setengah. Dikena ngemansangka PKS, agih belanja tambah 50 juta ringgit agi ungkup skim ke sebaka taun situ tu ila. Projek ngenalam ke agi jalai sungai di Kuala Baram Miri deka digaga jampat agi dikena napi penanggul sekut ba jalai sungai ke diatu. Menteri Perengka Pengangkut Datuk Lee Kim Shin madahka penanggul tu deka dibantai ngagai Opis Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal. Datuk Lee Kim Shin nengah penerang ba Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS madahka projek tu mungkur pengawa ngenalam ke sungai nyentuk ke 8 meter penalam. Pengawa tu beguna benar ngambi kapal besai enggau kapal kargo ti mai barang ba pemerat 10,000 tan ulih nengah sungai enggau sangkai ba penyangkai kapal. Kelimpah nya, ia mega madahka projek ngaga terminal baru di Kuala Baram mega benung cakah digaga. Nyema udah tembuk ba tengan taun tu ila, terminal baru nya ulih nyeliahka penyekut ngagai pengereja pengawa minyak enggau gas ba luar pesisir. Ungkup rikod kira 2,000 pengereja pengawa minyak enggau gas luar pesisir ngena terminal ke bisi ninting hari lalu kira 1,000 kapal kontainer nengah Sungai Kuala Baram dalam kandang sebulan. Kati kita ngembuan personaliti ti manah? Sereta landik berjaku Melayu enggau English tauka Iban? Enti bekenya, kita meh ke digiga kami. Kita ke bisi ati tau datai ngagai audition maca berita TV RTM Sarawak ti deka diatur kena 9 enggau 10 hari bulan 12 berengkah hari pukul 8.30 pagi. Pengawa audition tu dibuka ngagai lelaki enggau indu peranak menua Malaysia ke berumur antara 25 ngagai 35 tahun. Ngembuan pelajar STPM, diploma enggau sertifikat kesama tikas enggau nya. Kita ke datai audition dipinta mai salin kad pengelala, surat penerang diri, salin sertifikat pelajar enggau gambar 4R. Penerang ke silik agi tau betelefon ngagai nombor 082 240 090. Aram meh sama mantaika pengelandik diri macha berita ba RTM. Menua ngemendarka agih belanja 39.4 juta ringgit dikena masang sistem panduan navigasi tauka Aids to Navigation, ATON, ti penyangkai kapal Tanjung Manis dikena ngena atur navigasi ngagai kapal ti bekenaka penyangkai kapal nya. Penulung Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal, Datuk Julaihi Narawi madahka pengawa masang ATON nya siti ari syarat ti deka ke International Association of Marine Aids to Navigation and Lighthouse Authorities. Ku iya, pengawa masang sistem baru nya deka ngangkatka tikas pengelikun industri kapal enggau chara ngena navigasi sistematik ti ulih ngemandak masa kapal bepusin. Sistem tu mega ulih mantu nyaga tauka ngatur pejalai keluar masuk kapal ari kandang penyangkai kapal nya maya malam hari kelimpah ngangkatka pengangkun ati ba orang ke gawa di penyangkai kapal antarabangsa milih ngetu tauka transit ba penyangkai kapal Tanjung Manis. Kita jangka ianya akan siap pada suku pertama tahun 2022. Jadi ini untuk melengkapkan lagi lah kemudahan yang ada di Pelabuhan Tanjung Manis. Datu Julaihi dikerandau pengarang berita udah temuai sambil gawa ba penyangkai kapal Tanjung Manis. Nambah ke nya, ku iya, penyangkai kapal Tanjung Manis udah ngatur pengawa 1.48 juta tan kargo naka bulan 10 tu tadi dibanding enggau 1.97 juta tan ba timpuh ke sebaka taun siti tu tadi, iya nya bisi nurun ketegal ari pandemik COVID-19. Kes mai barang belalai nengah penyangkai kapal di menua tu ngerikod penyampau pemadu mayuh dibanding enggau jalai garis antara menua ba timpuh betapi enggau pandemik COVID-19. Direktor Kastam Diraja Malaysia JKDM Sarawak, Herman Shah Abdullah, madahka tu ulih diperati ba dua operasi meresa ngenyit ti diatur ba penyangkai kapal Bintulu enggau penyangkai kapal Rajang Sibu bedau lama ke udah. Bukan dari sempadan, dari pelabuhan. Jadi ada operasi kita baru-baru ini di Bintulu, kita telah merampas barangan bernilai 1 juta lebih lah, dengan cukai dalam 200 lebih ribu, iaitu chicken wing, chicken parts dan chicken wing. Dan juga dalam operasi yang sama di Sibu pun kita merampas lebih kurang 1 juta lebih juga value of goods, pelbagai barang lah, termasuk rokok dan bir ada juga dalam tu. Jadi cukai dalam 300 lebih ribu lah. Kes mai barang belalai ba garis antara menua enda tentu bisi ditemu sekumbang pandemik tu nyadi berindik ari jalai ba garis antara menua ti ditutup sereta dijaga enggau terit kelimpah ari kes mimit ke nyadi ba jalai tikus. Herman madahka pekara tu ngagai pengarang berita udah ti nemuai ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya, Kuching. Ngenang bekaul enggau kes ngemba munuh pemesai senior JKDM Sarawak, Herman madahka raban iya ngenataika terima kasih ngagai Polis Diraja Malaysia ketegal penyikar sida mutarka pekara nya. Ku iya sebedau tu mega bisi kes ke sebaka nyadi tang enda tentu berat tauka serius. Taja pia JKDM deka chakah agi ngaga operasi nagang kes mai barang belalai di menua tu. Penemuai ti keterubah tu diatur udah iya ti mangku pengawa nyadi Direktor JKDM Sarawak ke baru berengkah bulan 10 tu tadi. Di Kuching, siku orang ke gawa ngajung pemakai bebadi nyawa udah mutosikal iya belantak enggau sebuah kerita ba penusah bebadi ba Jalai Alun di Jalai Benfield lemai kemari. Nitihka penerang ari Kepala Opis Pansik enggau Penerit Adat Trafik IPK Sarawak, Superintenden Alexson Naga Chabu, mansa Mohamad Audi Zikri Abdul Rahman beumur 20 taun dipadahka tama ngagai alur kanan jalai sebedau ti ngelantak sebuah kerita ari Jalai Sepiak. Superintenden Alexson maya ditanya pengarang berita RTM madahka penusah belantak antara motosikal bekuasa besai nya ngujungka iya ti nepan motosikal tepelanting ngagai tisi jalai lalu disahka mati ba palan penusah nya nyadi ketegal balat bakal ba pala. Tubuh mansa dianjung ngagai Sepital Besai Sarawak ngambi dipansik lalu kes tu ditasat ba baruh 41 Bracket 1 Akta Pengangkutan Jalai 1987. Berita nya tadi ngujungka Iban kitai ke pagi tu begempung kitai nagang pengekai COVID-19. Lalu perkara ke beguna benar iya nya scan MySejahtera. Tiap kali ngelawa palan mensia mayuh. Jadi ngoto aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.